Assalamu alaikum. Añára Rohingya koumor bóle uggwá activist, zibar nam bóle Wai Wai Nu. Ibá uggwá Rohingya koumor maiyafuwa hoiyóre nizoré dawa goré. Ibáye recently ibár YouTube channel or mazé uggwá video tuille, religious diversity Rohingyar bútore hoiyóre. Zeçé ibáye hoitó saádde, recently zennán poster sábaiye Kiristanor agent ókkol hoiyóre tin zonoré golat mazé fáñcir rosi deháiya, yiánor zoriya Rohingya koum ókkolor uore hondhikka hóraf asór ókkol aibó de hénnan. Mogor íbaye video yiánor cúrut mazé yián buzáiye de ki bóli hoilé, aññí endilla kiyólla ór, itará goijjé de kiyólla yiánor babote discuss goittó nosair. Yáni itararé fáñci dibolla, fáñci saádde yián kiyólla yián bóle discuss goríbolla nosair. Mogor híbaye uán saádde híyanor zoriya nizor koumor uore, Rohingyar uore hoddúr hóraf impact ókkol aibó, raconor babote adde duniyair nozoror babote yián loiyóre bóle discuss goríbolla saádde. Ó bóin, tuáñre mui ekkán hotá hoóm. Zennán fáñcir giya beráiyóre banner sábaiye, yiánor mazé añára becir bák bái boin ókkol naraz. Kiyá? Yián búl buziyóre kissú kissú báiyainde goltir zoriya goillé goijjé. Mogor añár sual óilde tuáñr hañsé uán. Tuñí cúruttu ze ziníccánor babote discuss goríbolla nosoóre hoiyó, yián óilde añár main sual. Tuñí eçé hoiyó de, aññí e ziníc yián kiyólla óiye cé hoddé yián discuss goríbolla nosair. Tar mani tuñí zodi ze ziníccán ground or mazé soler, ze ziníccán social media mazé soler, ze ziníccánor zoriya fura musolmanor hoillar bútore ocánti foida gorí diyé, yíanor babote zodi discuss goríbolla nosoóre hoóde dekíle, híyan ónor zoriya yíanottú aziya ekkán zennán ocánti toiyar ói zargói, duniyar nozorot ók, social mediat ók, añárar koumor bútore ók, yíanor babote tuñí keéngorí discuss goríbolla aiccó? Age tuáñttú zana foribó biyaram honnán de honnán. Biyaram yían zani baade tuñí elaj gorí faribá de. Kiristanor báiyain zendilla asé, Rohingyar nam loiyóre ítara Rohingya Kiristan hoiyóre dawa gorédde. Tarár bútore hoggwá báiyainde endilla goríyóre Islamor ulda ulda ham ókkol gorér, añárar nobir ulda ulda ham ókkol gorér, ítarar moksud ekkán, añáráre ítara imani gorom gorónor fore ítara faida hásil gorá, ziyán añára háñye háñye dekír. Mogor añára bordac nogoríyum, añára bordac gorí nofaríyum. Cúdu tará kiyólla, duniyar zeddúr powerful leader e goríbo gorók, Allar nobir adde, Allar cánot, Islamor cánor mazé goddari goródde dekíle, yíanor hélaf añára abas tulíyum, yíanor hélaf añára duniyar mazé zeddúr fare eddúr lori zaiyum. Yían aññí no, hár uggwá musolmanor dilor wada. Kiyólla, otún foijjonto tuñí musolman hákiki dawa gorí nofaribá, zetún foijjonto tuáñr nobir uore, tuáñr dinor uore, tuáñr Allar uore honíkka galagali gorér, hóraf hoór, tuñí nizor bútore yían zodi feel gorí nofaródde dekíle, tuáñttú ocánti zahér noódde dekíle, tuñí yíanor bodola loibolla nizoré nize tuñí feel gorí nofarór hoódde dekíle, tuñí fakka imandar noó. Ó bóin, tuáñr hañsé aññí abar sual gorídde. Koumor bútore hon biyaramman foida óiye de, honnánottu kiyór zoriya aziya ziníc yían ói aiccé de, yíanor babote tuñí leila nogorí, yíanor babote tuñí discussion nogoríyóre, Kiristan ókkole zendilla social media mazé post gorér, tuñí yó tarár tale tale kiyólla talbaz ódde? Tar mani tuáñr ki, tuáñr yían Islam dormo mazé Allar nobire ze zendilla hoibó hoók goi, Islamor babote ze zendilla hoibó hoók goi, añáráttu duniyair nozoror mazé bála táibolla íinoré step gorá foribó. Tuáñr point ki ennán? Náki tuñí yían soódde, añára yó tarár tale tale nasiyóre, nauzubillah, dinor fot yían háraiyóre, oinno fot yíanor mazé zaibóilla?